Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Syukur alhamdulillah, pada malam yang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe khususnya Kabupaten Pidie ka dapat berkumpul di Masjid At-Taqwa, Gampông Ilot, Kecamatan Mila, dalam rangka pengukuhan pengurus Majelis Zikir dan Pengajian Tastafi. Mungkin malam nyoe akan geuadakan pengajian perdana, pengajian phon lé pengurus Tastafi Kabupaten Pidie. Yang geutanyoe hormati dan muliakan pimpinan, para pimpinan masyarakat, boh tingkat kabupaten, kecamatan, kemukiman, dan gampông yang berhadir, para alim ulama, pimpinan dayah, pesantren, dan balai-balai pengajian, para pengurus pusat Tastafi, dan para pengurus cabang Tastafi Kabupaten Pidie yang baru geubai'ah untuk melaksanakan tugas hana laén adalah pengajian dan zikir. Meunyoe na tertanya-tanya dalam hati droeneuh, pakon ka na Tastafi? Tastafi adalah singkatan dari kepanjangan jih tasawuf, tauhid, fikih. Pakon tasawuf, tauhid, dan fikih? Karena nyan merupakan ilmu yang fardhu ain. Makna fardhu ain geutuntut di ateueh tiep-tiep pribadi, perorangan. Meunyoe ilmu nyang laén, saboh gampông na sidroe kaum ada, boh ilmu pertanian, boh ilmu kelistrikan, boh ilmu-ilmu nyang laén nyang fardhu kifayah, nyan geutuntut ateueh ramé-ramé. Meunyoe ban ramé-ramé na iéleumé nyan, na pahala mandum. Teutapi meunyoe seubahagian sidroe pun, keu gobnyan pahala, keu ureuëng laén gugur dosa, gugur tuntutan, lagée seumayang manyét. Seumayang manyét geutuntut di ateueh ureuëng gampông mandum. Sidroe ureuëng peubuet, pahala keu gobnyan mantong, di geutanyoe laén gugur tuntutan atawa hana geutuntut lé uroe akhirat. Pakon hana seumayang manyét? karena kana ureuëng nyang keureujakan. Sedangkan tasawuf, tauhid, dan fikih merupakan ilmu yang dituntut kepada tiep-tiep perorangan. Meunyoe geuboh perbandingan lé para ulama awai, tauhid lagée ibarat tanoh. Meunyoe geutanyoe beurtani, han hase tapula tanaman meunyoe hana tanoh. Kana tanoh, meunyoe hana tapula tanaman, rugoe. Itulah ilmu fikih sebagai tanaman nyang tapula di ateueh tanoh. Kana tanoh, kana tanaman, hana pageue, dirot lé kaméng. Peurlu ilmu tasawuf. Jadi, tasawuf lagée pageue, fikih lagée tanaman, tauhid lagée tanoh. Sipeue hana, hana sie. Hana tanoh, hana pat tapula tanaman. Na bijéh, na pageue, tanoh hana, han ijak buet. Na tanoh, hana tanaman, rugoe cit. Na tanoh, na tanaman, hana pageue, han tateumé cok hasé. Maka Tastafi nyoe bergerak untuk menerapkan kepada setiap individu ilmu yang fardhu ain. Karena geutanyoe ka taudeb meuploh thon, kadang-kadang aneuëk miet mantong tajak jok bak beuet, nyang muda, nyang tuha hana beuet. Nyoe han jalan huköm Islam, meunyoe geutanyoe hana tabeuet beukompak dari aneuëk miet, ureuëng muda dan ureuëng tuha. Ka dari jameun keu jameun, program peudong nanggroe Islam ngon beudé hana sie. Kon ngon beudé geutanyoe peudong nanggroe Islam. Tapeudong nanggroe Islam deungon ilmu peungeutahuan. Taterapkan ileumé keupada aneuëk miet, taterapkan ileumé keupada ureuëng muda, taterapkan ileumé keupada ureuëng tuha, sehingga saboh rumoh, lam rumoh nyan na aneuëk miet, na ureuëng muda, na ureuëng tuha, ka geukuasai ilmu peungeutahuan. Óh ban ka geukuasai ilmu peungeutahuan, trok watée seumayang, aneuëk miet jieu ilée abang na geuseumayang. Di abang jieu ilée ayah ngon mak na geuseumayang. Meunyoe aman, aman mandum. Aman bak hana seumayang mandum, karena dicontohi lé nyang ubit keupada nyang rayeuk, rayeuk keupada nyang tuha. Meunyoe na keuinginan geutanyoe beu-Islam geutanyoe meumandum sebagaimana yang dituntutkan oleh agama, nyoe kheueh meulalui meununtut ilmu peungeutahuan nyang utama, nyang fardhu ain nyoe. Insya Allah, meunyoe ka ék taterapkan beurilmu ban saboh rumoh, siubeut-ubeut jih beuteudong jamaah di rumoh. Meunyoe gob, kadang-kadang geupakat peudong jamaah di masjid, peudong jamaah di meunasah. Meunyoe lôn, di rumoh ilée tamulai. Karena meunyoe di rumoh ka teudong jamaah, mangat teudong jamaah di meunasah, mangat teudong jamaah di masjid. Meunyoe ka lagée nyoe di rumoh, lagée nyoe di gampông, lagée nyoe di keumasjidan, akan jiék keupada tingkat keucamatan, jiék keupada tingkat kabupaten, jiék lom keupada tingkat kota dan propinsi. Ka teudong nanggroe Islam. Hana masalah beundera, hana masalah su beudé, hana masalah sapeue cit. Nyoe tujuan tastafid. Islam nyoe beurasa dimiliki oleh seluruh masyarakat. Bék Islam nyoe sang-sang atra teungku mantong nyang keunong khitab huköm keu teungku. Geutanyoe hana sapeue, bebas. Na masalah nyang geupuphui keupada ureuëng jahil, kareuna hana geuteupeue huköm, geubri keuringanan, teutapi dosa hana meununtut ilmu, nyang hana meununtut ilmu nyan adalah dosa besar, itu tetap ada. Tarkut ta'allum kabirah, ibarat kitab Bughyatul Mustarsyidin, meninggalkan belajar dosa besar. Mulai balek ka wajéb belajar, hingga ka rayeuk, ka muda, wajéb belajar. Ka tuha, ka dewasa, ka tuha, wajéb belajar nyan gohlom tatunaikan, udeb geutanyoe dalam keuadaan berdosa besar. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeugét perubahan, nyang peureulée tapike bersama keu depan untuk tapeugét perubahan bahwa Islam nyoe adalah milék kita semua, milék geutanyoe bersama, milék geutanyoe mamandum. Marilah geutanyoe pertahankan Islam nyoe deungon memperbanyakkan menuntut ilmu pengetahuan. Nyan ka teujawab keupeue tastafid. Mungken droeneueh ka na neudeungoe na lom keusatuan Sirul Mubtadi. Na mungken-mungken lom peue-peue laén nan lom di tingkat keucamatan ataupun kabupaten nyang mamandum nyan meunuju keupada nyang gét, yaitu geuarahkan geutanyoe mamandum untuk berilmu pengetahuan. Cuma kitab ka geujok. Meunyoe lôn peugah laju-laju eunteuk han meuteumé kheun kitab, dan biasa han lôn teupeue peugah lé eunteuk. Ya, nyan ét nan mantong memperkenalkan Tastafi, peue atra Tastafi nyan, sampai ka trok keunoe u gampông Ilot. Ya. Teubeuntuk ka treb. Teubeuntuk ka treb na padum-padum thon, cuma hana lom dikeumbangkan untuk kabupaten dan keucamatan. Insya Allah, malam nyoe ka Kabupaten Pidie, tanggal 29 Pidie Jaya, tanggal 3 Aceh Utara. Dan Tastafi nyoe ka na di nanggroe jiran, yaitu Malaysia. Meunyoe droeneueh na peureunah neujak, ka na Tastafi di Kajang, nyang pengajian di bawah pimpinan putra Aceh, Doktor Husni Teureubua. Nyan walau Teureubua hinan le Wahabi, Doktor Husni nyoe kon le Wahabi, ka Ahlussunnah wal Jamaah dan udeb gobnyan di nanggroe jiran di Kajang. Nyan ka rasmi pengajian hinan pengajian Tastafi. Dan sibuleuen hana trok, hana trok sibuleuen nyang ka u likot, lôn na berkunjung di daerah Seremban, Negeri Sembilan, hinan pih ka teuresmikan pengajian Tastafi, tapi hana lagée nyoe ramé. Di ateueh keudée na 60 droe ureuëng Aceh ka resmi cit pengajian Tastafi. Kemudian Klang. Klang na balée lagée meunasah ureuëng Aceh, kesatuan ureuëng Aceh gét daerah Klang, nyan ramé bacut hinan ka teuresmikan pengajian Tastafi, dan Johor Bahru dan Meru. Nyan ka limong pat di Malaya. Jadi, bagah meucabeueng u luwa. Sedangkan sinoe pengajian-pengajian ka pernah na barokon di Darul Falah, Al Falah, eh? Masjid Sigli, Al Falah ka lheueh na, teutapi aléh peue sabab ka lheueh hana. Di Meuseujid Abu ka lheueh na, ujong-ujong ka hana lom. Aléh hana péng, hana teupeue. Sedangkan lôn ka lôn peugah bak ureuëng nyoe, adak hana bu pih jeuet. I Pidie Jaya hantom ibi bu kareuna toe mungken. Nyoe ukeue lôn jak ukeue bék na bu lé, trok lôn keunoe beuka siap dumpeue, bismillah aju, tabeuet aju. Lheueh nyan bék bi sapeue lé, luwa aju. Meunan cita-cita lôn, bék meudaleh kareuna hana péng ka hana beuet. Di Jakarta, gara-gara hana soe bi péng, karab na 2 thon hana lé beuet di Gampông Jawa, Pasar Minggu. Kareuna meunyoe keudeh, ha, mungken kan hana sayeuep. Meunyoe lagée Irwandi ka jeuet geupo keudroe, ilong hase lom. Payah ijok tiket, kemudian payah éh bak hotel. 10 juta habéh péng sigoe jak. Jadi ka treb hana lé di Jakarta. Nyan tastafi cit. Nyang beuet ureuëng Aceh na, ureuëng kon Aceh na, tapi meukarat bacut meunyoe na kon ureuëng Aceh payah ngon bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia geutanyoe ka awot bacut, ka treb that. Sikula thon 64 jameun, ha? Lumpeuet-lumpeuet jeuet cit glah keudroe inan. Nyan cerita di luwa, na lom di Medan. Di Medan, bak teumpat aneuëk Abu Keumala. Nyan. Hana lupa nan lé. Kon nan teumpat, nan gampông. Ya. Kon meunyoe nyan ka tafai, nyoe teumpat nyang peugöt pesantren inoe. Kampung Lalang tamong dalam lom. Deh le that naleueng inan hom, Kampung Lalang. Mencrim. Tamong dalam, na nan lom Mencrim gampông. Nyan ka lheueh na dua goe tamong tastafi di Jalan Halat, Teungku Fahmi, ureuëng tanyoe, ureuëng Batée. Ka dua goe tamong cit, dan hana teujalok teuh Teungku Fahmi nyan supir lôn barokon. Ha, rupanya na geukuliah di STAI barokon. Jinoe ka jeuet keu I, peue takheun, IAI hana oh kheun pih. Sambil geujak mé-mé lôn geukuliah, nyan tiba-tiba geupeugah, "Walid, lôn ka meurumpok beasiswa cok S2 u Medan." Malam nyoe geuék linto, tinggai dara-dara barô hinan, gobnyan plueng Medan pendaftaran singoh. Nambar rezeki. Lheueh nyan, ureuëng-ureuëng Aceh ka sepakat beuet, peubeuet aneuëk miet phon. Lheueh nyan lagée bunoe ka peubeuet ureuëng muda, ka peubeuet ureuëng tuha. Ka padum thon jalan bak rumoh Haji Piah, keunan tadeungoe Haji Piah PMB jameun. Hana ibi lé hinan teumpat, pinah u Jalan Halat. Jinoe ka geucok S3, ka cocok di Kota Medan, pimpinan pengajian, calon doktor. Nyoe konsep lôn jameun, droe lôn ingin beuna titel. Tapi hana keureuja, hana mita péng bak peumeurintah. Keureuja i blang, buet seumeubeuet, tapi sarjana. Ya, kon sarjin, meunyoe sarjin ék leumo, sarjana nyan titel. Ya, bék salah-salah kheun tu. Hana geuizin lé Allah. Bak akhé hayat, na 10 thon nyang ka u likot, barô meurumpok. Hana meulôn teupeue pih nan, sarjana hukum Islam, ya, SHI. Karena ahli hukum ka keuh iboh SHI. Nyan meurumpok pih karena sikula droe teupeudong, nyan sikula gob han ibi. Nyan sedikit tentang perkembangan pengajian Tastafi ka jalan. Dan konsep geutanyoe eunteuk, mungkin droe-droe neuh nyang ikot peureulée geudaftar. Keupeue? Bék yo-yo neuh kon untuk pilkada. Nyan cit kana ureuëng sah, nyan tuléh nan lakée KTP eunteuk ka jok keu Mualem, ka jok keu Zaini, kon. Supaya droeneuh na nan, óh watée meuninggal, geumeudoá lé ureuëng nyang mantong udeb. Jadi, yoh udeb na silaturahmi, óh meuninggal pih na silaturahmi. Yoh udeb tamubi-bi ié, tamupiep-piep rukok, tapajoh u muda dan sebagainya, óh watée ka meuninggal geukirém pahala lé ureuëng nyang mantong udeb. Nyoe salah satu tujuan nyang ka pernah geucetus oleh pengajian Sirul Mubtadi. Bék eunteuk geutanyoe ka keutinggalan, hana roh lam Sirul Mubtadi, ka hana soe meudoá. Padahai meudoá nyan meunyoe barokon di dayah, aneuëk miet nyang na neuintat u dayah nyan meuninggai ureuëng syik, boh mak, boh ayah, kamoe seumayang jeunazah dan meudoá ideh. Cuma kareuna hana pernah taumumkan, ureuëng hana geuteupeue kadang-kadang. Meunyoe hana trok beurita keudeh, nyoe hana. Meunyoe nyang kon ayah dan mak, nyoe seumayang mantong, seumayang jeunazah. Teutapi meunyoe hana hubungan sapeue, nyan payah bayeue. Cuma hana le lé padub na payah bayeue. Aneuëk hana, ideh sapeue hana. Meuheuet neuh neulakée seumayang jeunazah keupada ureuëng syik droe nyang ka hana lé, nyan kamoe keureujakan, tapi payah bayeue. Ka hana mungken pahala cukôp le 6.000 ureuëng seumayang, meusaboh rupiah péng hana jok, nyan hana meutem pi kamoe. Bertepuk tangan sebelah kan hana mungken. Meunyoe prok-prok ban 12 lah. Soe mangat tapeugah haba meunoe, mangat takheun kitab. Takheun kitab bacut supaya meutamah yakin ata nyang ka tapeugah bunoe na meutuléh lam kitab dan na ayat, na hadis. Bék droeneuh teukeujot watée trok ureuëng jijak ba ayat dan hadis. Pedoman droeneuh, meunyoe trok ureuëng jijak pakat beuet na ayat, na hadis, meulaén deungon nyang geukeubah lé gurée-gurée droeneuh nyang awai, nyan bék neupatéh laju. Kareuna jinoe le that aliran-aliran nyang hana beutôi ka itamong dalam masyarakat. Kadang-kadang sistem ureuëng nyan tamong peungobatan, geupeuubat ureuëng sakét. Geutanyoe ka lheueh tajak bak dokto, ka lheueh tajak bak mantri, kan? Na nyang ka lheueh jak u Peneng, u Malaya, ho-ho u Guangzhou keudeh u Cina jak meuubat. Hana puléh. Trok bak ureuëng nyan ka puléh. Nyan ka geuteumeung sidroe murit nyang fanatik. Puléh dua, puléh lhée sampoe na 20 ka puléh peunyakét, nyan ka mulai pakat beuet. Nyan mungken ka palét seureuban. Nyang keujeuet lôn hana lôn pakék seureuban malam nyoe, bék saban ngon ureuëng nyan teuk hana gét turi. Ka pakék seureuban ka mulai beuet, nyan kheueh neupeurhatikan. Watée beuet, meunyoe na nyang meulaén dari keuneubah ayah, mak geutanyoe, gurée geutanyoe, gurée mak, gurée ayah teuh, nyan bék neuikot laju dan seugera neubi thée keupada, meunyoe di gampông, bak teungku imum. Teungku imum meurumpok deungon ka wakét jinoe peuroh Kementerian Agama, nyoe, Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan, jak lapor. Di kecamatan na dinas syariat Islam? Hana. Kabupaten. Nyoe ureuëng nyan teuk lapor bak kabupaten, bék berkelanjutan meuthon-thon. Kana peungikot meu-200 droe baru tabertindak geutanyoe, nyoe han keumah lé, ka kuat. Nah. Kode jih lagée bunoe, bacut, meulenceng, meulaén, antara laén kadang-kadang geupeugah nyoe meunyoe gurée teupakat, ho-ho nyang pakat wajéb jak. Nyan ka paloe nyan. Hana trok keunan, walau melanggar dengan perintah Allah. Ureuëng inong meusti geupakat lé gurée, jak éh lam keuleumbu, payah ikot. Nyan biet-biet nyan pengajian, nyan bék tinggal diam ureuëng droen. Harus segera bertindak. Jalur jih lagée bunoe. Lapor bak Teungku Imum, Teungku Imum kepada kementerian, kepala kantor Kementerian Agama kecamatan, dan diteruskan kepada Dinas Syariat Islam Kabupaten. Hanjeuet biarkan, karena le that. Lam golongan geutanyoe duek nyoe na, tapi hana brok-brok ilée. Watée ka kuat, ka ramé ngon, baru. Ya, geutanyoe pih meunyoe ka ramé, ka susah bak tahadapi. Nyoe kitab Siyarus Salikin, jilid pertama, na pasai nyang keupeuet geuneuk nyatakan teuntang teuh-teuh iéleumé nyang wajéb tatuntut. Ata lôn peugah bunoe, cuma nyang lôn baca nak meutamah yakin, bék sang-sang bunoe ata lôn hana lam kitab. Nyoe kitab nyoe na ayat na hadis. Hinoe beda geutanyoe deungon ureuëng Muhammadiyah. Ureuëng Muhammadiyah hana geupakée kitab-kitab lagée nyoe. Gobnyan langsong bak ayat dan hadis, teutapi geupahami ayat dan hadis meunurot droe gobnyan. Geutanyoe, bahkan lôn nyang baca hana meunurot lôn, meunurot teungku nyang karang kitab. Teungku nyang karang kitab nyoe na gurée geuh nyang meusilsilah dan kitab-kitab nyang muktabar. Karena kitab jinoe ka le that kitab, teutapi nyang garis besar jih nyang geutanyoe peulajari di dayah adalah kitab nyang muktabar, nyang geutashéh, geuakui oleh para ulama nyang terdahulu. Bermula ilmu yang diwajibkan fardhu ain pada menuntutkan akan dia itu tiga perkara. Lhée boh sagai iéleumé nyang fardhu ain. Makna fardhu ain ka lheueh lôn tuan jelaskan bunoe, geutuntut di ateueh tieb-tieb perorangan. Pertama, ilmu tauhid. Teuh nyang geukheun ilmu tauhid, yaitu dinamakan ilmu usuluddin. Nyan nan, tauhid, usuluddin, nan. Dan dinamakan pula ilmu akidah. Lhée boh nan, ilmu akidah, ilmu usuluddin, ilmu tauhid, yaitu ilmu untuk mengenal Allah. Meunyoe hana tabeuet tauhid, hana taturi Allah. Karena turi Allah berbeda dengan meuturi sesama manusia. Sesama manusia meurumpok, bi saleuem, mumat jaroe, peugah nan. Nyan geutanyoe ureuëng Aceh hana, ureuëng Medan nyan asai mumat jaroe, dia peugah laju Ibrahim bin Bardan. Ha, geutanyoe hana seuôt ka tahe teuh. Nyan seuôt jih peugah nan geutanyoe Sulaiman bin Daud. Ha, geutanyoe hana meu-eu, i gob mumat jaroe peugah nan ka meuturi. Meunyoe jinoe ka peue nyan tukar nomor HP. Ha, cok nomor HP peue lom, pin, cok pin. Nyan cara meuturi geutanyoe sesama manusia. Meuturi Allah ka lagée nyan melalui sifat. Karena Allah han deuh takalon ngon mata. Na soe nyang ka lheueh kalon Allah ngon mata? Tok sidroe Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa cukup heuet. Cukup heuet lagée Musa geulakée kalon Allah. Teutapi jawab Allah, "Lan tarani," i gata piôh-piôh ilée. Keudeh lam syeuruga singoh, watée lheueh geutanyoe meuninggal dalam syeuruga, geubuka keuseumpatan banmandum ureuëng beriman untuk kalon Allah. Nyan watée kalon Allah, na toe na jiôh. Nyang ureuëng nyang le ibadat keupada Allah, nyang toe deungon Allah, watée jak kalon Allah, toe. Tapi Allah hana mupat, nyan nyang gura teuma. Meunyoe TV maén bola nyan mupat TV kan, meuseunoh-seunoh ukeue laju. Nyoe Allah hana mupat, tapi na istilah toe deungon Allah. Meunyoe geutanyoe niet ibadat, jiôh deungon Allah. Jadi, turi Allah inoe meulalu sifeuet. Ék jeuet taturi meulalu sifeuet. Bloe online jeuet lagoe. Kheun le that inoe bloe online. Online nyan kheun barang, sistem. Barang hana, tacukéh-cukéh ata nyan, tapeugah nyan kirém keu lôn tas nyang lagée nyoe saboh, merek jih Bonia, warna manggis. Ha, tauri inong nyan. Kan? Ha, cok péng kirém, lhée uroe ka trok, ka trok barang. Nyan itanyoe hana peue pike lé, na can payah tôb keudée dua uroe teuk. Ureuëng lam tika éh mubloe inoe. Sira éh inan, ka klek-klek aju keunan, lhée uroe ka trok barang. Nyan mengenal secara online. Allah Taala dikenal melalui sifat. Soe peurunoe geutanyoe cara turi Allah? Dalam lhée boh iéleumé nyoe na imam. Na muphom imum? Imum, kata-kata imum na geukheun keu presiden, ureuëng mat nanggroe, imam. Na geukheun keu ureuëng dong ikeue watée seumayang, imam cit. Na geukheun ureuëng ba rot watée jak bak khanduri, boh imum, boh kon imum. Imum hana geutuho rot jak, pane imum jak, ka ureuëng laén jak ikeue kan. Ureuëng jak ikeue kheun imam. Dalam lhée boh iéleumé bunoe nyan na ureuëng jak ikeue geutanyoe. Bék salah-salah seutôt. Meunyoe ilmu tauhid, Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Nyan gobnyan nyang peugét cara-cara untuk geutanyoe meuturi deungon Allah. Na ureuëng tanyong ban nyoe, Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi nyan kan dudoe. Berarti reutak ureuëng awai-awai hana geuturi Allah. Nabi kan leubeh awai ngon Abu Hasan kan? Soe lom, sahabat peuet. Sang Imam Syafi'i tergolong dalam ureuëng hana turi Allah. Nyang keu meunan, Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi geukorek dalam Quran dan hadis, geupeugét iktikeuet 50, bahkan iktikeuet 70. Bandingan jih, lagée ilmu usul fiqh, keunan geutanyoe beuet di dayah. Soe tadwin, soe suson, soe karang adalah Imam Syafi'i. Berarti Imam Syafi'i imum lumboi lhée, di likot nyan Hanafi dan Maliki. Hana usul di gobnyan. Kon nyang bukukan Imam Syafi'i, ilmu usul ka na awai kon lam Quran. Lagée contoh inoe, bahasa Aceh na ureuëng peugét tata krama, tata cara, grammar jih kan gohlom na. Tetapi dalam pembicaraan sehari-hari na. Meunyoe barang rayeuk rhot, meuleubung. Han jeuet takheun meukeureuthek ubé raya, bom beureutoh, bum, seusuai ngon nai, bom, bum. Ubeuet lom, meugeureuthek, meukeureuthek. Na kaedah, teuma hana lom meutuléh. Usul fiqh na dalam Al-Quran, belum diciptakan menjadi satu ilmu. Syafi'i lah yang mula-mula tadwin. Meunan kheueh tauhid nyang geutanyoe peulajari, teumasuk dalam kitab Siyarus Salikin nyoe ukeue, ciptaan daripada Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Ureuëng nyoe di likot geupahami keudroe geuh. Hana geutuléh, geupahami keudroe dalam Al-Quran, bak "Qul huwallahu ahad", "Innallaha ala kulli syai'in qadir", dan sebagainya, geupahami keudroe geuh teuntang soe Allah nyan nyang seubeunarnya dan pakiban sifeuet-sifeuet Gobnyan. Keu geutanyoe, kareuna han mungken tacok huköm bak Quran dan hadis, taikutlah karangan-karangan ureuëng nyan teuntang ilmu tauhid. Nyoe na nyang paloe, alumni MUDI. Teutapi ka brat UI. Kareuna ureuëng di dayah watée trok u gampông nyoe teupeungaruh kadang-kadang. geupidato di daerah Samakuruk, geukheun keupada Abu Hasan Asy'ari. Abu Hasan Asy'ari nyan dan Abu Mansur Maturidi, tauhid nyang geuhnyan peugét geujingeuk bak Lauh Mahfuz. Penghinaan nyan. Berarti kon keuahlian geuhnyan geujingeuk-jingeuk bak Lauh Mahfuz. Mungkin ayah ureuëng nyan ka leupah u dalam, karena ka jeuet keu kutub dan arif billah. Nyoe masalah jih. Jadi, imam dalam bidang ilmu tauhid, Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi, ka geukeubah tauhid geuhnyan keu geutanyoe nyang biasa takheun iktikeuet 50 atau iktikeuet 70. Dalam bidang fikih, imum geutanyoe peuet: Hanafi, Maliki, Syafi'i, dan Hambali. Beumakna geuhnyan imum. Huköm Allah nyang na dalam Quran dan hadis geuistimbat, geukutip oleh geuhnyan menjadi kitab, supaya mudah tapahami. Karena meunyoe ayat Quran dan hadis lagée tée kreueh, na phon tée kreueh. Watée tajak bak keudée kupi, tayue boh ie tée saboh, ka icrét dua neuk lam glah, ata nyang keuntal. Dudoe iplée, iseuuem. Nyoe meunoe ayat dan hadis. Mak sangat keuntal, han ék tateugok, hana mudah untuk tapahami. Geupeuteubiet huköm lé Imam Syafi'i jeuet peuet boh kitab, Um, Imla, Buwaiti, dan Mukhtasar Muzani. Geukalon lé Imam Haramain, nyoe peuet boh kitab nyoe tajok keu awak nyoe masa depan nyoe hai peulajari payah. Geusuet dari peuet boh nyan tinggai saboh, An-Nihayah. Kon Nihayah Muhammad Ramli dan kon Nihayah Ibnu Asir, Nihayah Imam Haramain. Geukalon lé Imam Ghazali teubai that Nihayah, geupeucah lom jeuet peuet boh lom, Basit, Wasit, Wajiz, dan Mukhtasar. Trok bak masa Imam Rafi'i, alah peuet-peuet boh, teupeusaboh mantong, geupeusaboh lom jeuet keu Muharrar. Trok bak Imam Nawawi, Muharrar teubai, geupeuniet lom Minhaj. Trok Zakaria Ansari, Minhaj teubai, geupeuniet lom Manhaj. Peuniet ureuëng nyoe hana gadôh pokok. Nyan carông ureuëng awai. Carông ureuëng awai dari le tulisan dalam kitab, geuboh ladôm, tinggai ladôm, tapi asoe jih hana gadôh. Nyan ban carông ureuëng awai. Carông ureuëng jinoe, kitab nyang ka geutuléh lé ulama lagée nyoe watée ibeuet, hana baréh iboh baréh. Nyan tanda bangai, kon tanda carông. Hanjeuet makna ituléh diyueb. Hana payah bloe kamus lé, ka na makna diyueb. Nyoe kon carông tapi bangai. Berarti meunyoe lagée nyan silsilah kitab daripada ayat hadis jeuet keu peuet boh kitab Imam Syafi'i dan seterusnya, asoe kitab nyoe hana keuluar daripada asoe ayat dan hadis. Biasa lôn boh cuntoh, warung. Keuna warung? Warung, warung bu. Óh watée deuk, tamé péng 10 ribée, iboh bu, iboh gulée, ulôn eungkôt panggang saboh, tisu sikrek, ngon culek igoe lom. Ié saboh kantong. Modal 10 ribée. Nyan keuh kitab kuneng nyoe. Kitab kuneng nyoe barang nyang ka jadi, tinggai pajoh mantong. Soe göt watée deuk, tajak bloe breueh, tabloe eungkôt, tabloe sikin, sira capi, tabloe kompor, tajak magun ngon tabloe bak warung. Hana waréh kan meunyoe ureuëng jak bloe breueh, jeuem ka poh 2. Ho apa nyan, jak bloe breueh ka that deuk ka. Keupeue geujak bloe breueh ka han geuboh bloe bu aju. Nyoe barang ka jadi. Peue inoe ikheun lom? Instan. Na cocok bék salah baréh ndeuk. Kitab nyoe adalah instan, ka jadi. Baca, tinggai baca mantong. Meunyoe hana jeuet baca, jak mita gurée nyang ka leubeh jeuet baca kareuna ka awai geumu gurée. Nyan silsilah kitab beujeuet bék ipeukaru lé gob. Geutanyoe tawoe keupada ayat hadis, bék tapatéh haba kitab. Tupée kab han meuteumé rasa. Nyoe meunan po? Nyan haba paléh jeuet takheun meunan. Meunyoe tapatéh haba kitab, tupée kab, ka tupée kab mantong. Han tateumé rasa. Pane tateumé rasa u tupée kab taék keudroe u cumbak u muda tapajoh. Ha? Nyoe jameun nyoe preh ureuet u tupée kab. Nyan imum dalam fikih. Imum dalam tasawuf dua cit, yaitu Junaid Baghdadi dan Imam Ghazali. Nyan ureuëng nyan nyang koreksi ayat dan hadis geujelmakan menjadi kitab-kitab tasawuf. Jadi hana peue teumakot geutanyoe. Kana imum awai, bék ikot-ikot imum laén. Jinoe kan diciptakan imum laén nyang berbeda dengan imum nyang awai. Maka garéh atau kunci nyang lôn peugah bunoe neukalon. Meulaén ureuëng nyan peugah dengan gurée-gurée kitab-kitab nyang awai peugah nyan bék neuikot lé dan segera lapor kepada yang berwajib. Kiban karab sijeuem? Peue padub? Tanya jawab. Ya? Lhée boh nan bunoe, ilmu usuluddin, ilmu akidah, dan ilmu tauhid. Kedua, ilmu syariat. Ilmu peureulée nyang kedua, ilmu syariat, yaitu dinamakan ilmu furu' dan dinamakan ilmu fikih. Ketiga, ilmu batin, dinamakan ilmu suluk dan ilmu tariq dan dinamakan ilmu tasawuf. Jadi, meunyoe tasawuf lhée boh nan saban lagée nyang phon bunoe, tauhid. Nyang keudua dua boh nan sagai. Lhée cit na. Lhée-lhée boh nan, tauhid, usuluddin, akidah, syariat, ilmu furu', ilmu fikih, ilmu batin, ilmu suluk, ilmu tariq, ilmu tasawuf. Tasawuf nyang le nan peuet boh. Nyan sagai nyang ilmu peureulée. Jinoe tugaih geutanyoe taci rasa keudroe geutanyoe maséng-maséng. Kana tamiliki ban lhée nyang salah saboh. Meunyoe gohlom, nyoe kheueh nyang kamoe ajak Mimi, Abu-abu deungon Tastafi nyoe untuk ikut belajar tentang ilmu nyang peureulée nyoe lhée boh. Geutuléh sibagai dalil lagée janji bunoe bék hana, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Hinan talabul ilmi, menuntut ilmu, kewajiban atas tiap-tiap orang muslim. Pat iteubiet lhée boh? Hana lagoe lhée boh. Nyan kheueh berarti meunyoe hana lhée boh hinan, geutanyoe antina paneuk. Geutuléh lam hadis, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Óh geupeuleueh bunoe, ileumé peureulée lhée boh. Hinan hana kata-kata lhée. Nyoe kheueh antina geutanyoe paneuk. Harus taakui, di gob ipeugah antina jipanyang. Neuci yue plôh siat. Pat iteubiet lhée boh ileumé fardhu ain bak hadis nyan. Meunyoe han jeuet neucok-cok ho lam kubang pala teuh. Nyoe pura-pura, ilôn kon jeuet, pura-pura, karena treb lôn udeb di dayah. Nyang paleng treb tinggai dayah lôn, sang hana ureuëng laén. Umu 14 thon lôn jak beuet jameun. Jinoe 67 ka. Padum thon? Hai karena keubeutulan tameukawen ngon aneuk ureuëng po dayah, hana soe lét pih. Meunyoe ilét keu ka tatagah aju ho laén kan. Al-ilmu meualeh lam. Talabul ilmi, nyan soe kheun? Nabi. Nabi soe? Ureuëng mé syariat. Al-lafzu idza utliqa yuhmalu ala urfil mukhatib. Lafaz watée geuitlak hana geuboh kayét, geupeutanggong keupada uruf ureuëng nyang marit. Nyang marit syarak, ilmu bak syarak nyan kheueh atra lhée boh bunoe. Hana payah tuléh lé, teutapi untuk meuteumeung payah beuh gampông, jak éh u dayah, meuleumak-leumak ideh, barô teumeung atra nyan. Nah, Meunyoe-nyoe pih na. Adakala alif lam bak ilmu, alif lam ahdi. Ilmu nyang ka ma'hud pada syarak, teuh tauhid, fikih dan tasawuf. Pat iteubiet Tastafi bak hadih nyan. Jeuet meunan. Miseue na ureuëng nyang peue nyan ka Tastafi. Hai hadih, talabul ilmi faridatun. Ilmu nyan tasawuf, tauhid dan fikih. Inoe mantong sebagai mukaddimah, dilanjutkan dengan tanya jawab. Na watée sijeuem teuk.